Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa. Norshendly Bazur. Bazur. E zonido di e kayanan. Nos tèks klave di awe ta wòrdu hañá den Proverbionan 12, 23. Un hende prudente ta keda ketu tokante di su konosementu, ma kurason di e bobonan ta proklamá lokura. Pakiko bo ta kere esun ku sa mas tantu ta publiká ménos di su konosementu, i esun ku sa ménos sí ta hasi mas bochincha? E kontesta ta wòrdu hañá den e siguiente ilustrashon. Un yu tabata kana ku su tata. E tata a bira puntra e yu, Aparte di e paranan ku ta kanta bunita, bo ta skucha algu mas? Na su turno e yu a para ketu i a skucha, pa despues e kontestá su tata, Sí, mi ta tende e zonido di e kayanan. Korekto, e tata a bis'é, ta kayanan bashí. E yu a keda pensa i despues a bira puntra e tata, Kon tata por sa ku e kayanan ta bashí sin mira nan? E tata na su turno a kontestá, Ora ku un kaya ta bashí e ta hasi mas bochincha, i mas bashí e kaya ta, mas bochincha e ta hasi. E kayanan bashí aki ku ta hasi bochincha ta simbolisá e hendenan ménos prudente, i e kayanan yen i ketu ta esnan prudente. P'esei, kerido oyentenan, no laga bo mes wòrdu engañá dor di e kayanan bashí ei. Nan ta tur kaminda. I abo tampoko no kometé e mesun fayo ei. No wòri pa mustra hende kon grandi bo konosementu ta. Tardi òf trempan, tur hende lo sa bo balor berdadero sin bo mes eksponé esaki. Anhelá pa bo karakter ta meskos ku esun di Señor Hesus, i bo mayor gloria ta pa biba pa alab'é. Ku Dios por bendishoná bosan kada un awe.